Difu Harilal Basti along Karbi atum alongle along Kebe keche atum kedothip atum aphan kacheterek nangji puchirok tok Karbi atum kipachini ciklojon prok chokdet akit kecheterek dedet. Difu Revenue Circle Office ke parlo difu rong supia dong head Harilal Basti along el teron atum along le pata dok pokta keche ason mia safikur rahman pen adon atum pata vipin ta dothip lo. Lason thak si APHLC Maipu IAS retired JI Kathar along le ta inut babur Chakraborty bang long le keche rai de je phan kabor I laso along le along chirok tokar bia tum pen ke dam tang thang ni phai trok arnia de malong an humri dam si nu jok sompon lo la pen prabjin pen dak pen kacheterek et je phan so dak pen pachni de kang lo pai ni phai koi rap por ni an ke chikrojon trok ke chok det apit rang kia bitung atum pen kilang charia sai deng kontulo bonta la hai keche aso tum kacheterek ji kali long le keche de je phan sai deng konturong lo pinpur me karbiang long pgr long le long ke ang tan pen ke wang ke begi che suatum apharu asuri adon dolo tang te dak di furong supia long e don ni ke che suatum long le pata ve det ta ko ananing kan pen lo ne hem chikim si dobor idet aphan anta to tharle pon thek thedet ulute adon pharu suri hem tuna tuma phan ko son si ke tharle pon thek po pusi chirok to Karbi atum pen chethan pon ringti News Text Report Northeast Inglong News